Моаршал да шуга, хьамсара дешархой. Тахан шоаца гӀалгӀай метта грамматиках йола урок дӀахьош я со, Малгобекерча номер 16 йолча школа хьехархо Картоева Елизавета Абдулрашидовна. Таханара урока тема я белгалдош. Сайна хьалхашка аз оттабаь лоархӀам ба белгалдешах бола юкъара кхетам балар, къамаьла юкъе белгалдешаш юкъе кхувла дешархой Ӏомабар, текстаца болх бе хар, тайп-тайпарча наькъашца къамаьл шаьрдеш болх бе, меттацара а, даьхенцара а, наьнацара безам совбаккхар. ДӀахо хьоге вай урок. Аз эпиграф доаладаь дешаш да, цӀихезача йоазонхочо Паустовский аьнна дешаш. Ший мотт ца безачун ший мохк безаргбац, ший мотт лоархӀаш воаца саг акха саг ва, метта бала боаца саг ший къамах дахар денар тӀадоагӀар бе-башха доаца саг ва. Ала деза, хӀара гӀалгӀа декхарийла ва мотт цӀена бувца а, из цӀена бувца ха а. Ала деза, гӀалгӀай меттала 10 къамаьла дакъа да. Царех лоӀаме къамаьла дакъа да, къамаьла доакъош да: цӀердош, белгалдош, таьрахьдош, цӀерметдош, хандош, куцдош. Да иштта гӀулакха къамаьла доакъош: хоттарг, дештехье, дакъилгаш. Айдара дешаш уже къаьстта лелаш да. Тахан вай шоаца белгалдоаккхарг да белгалдош. Ала деза, белгалдош вай белгалдоаккхача хана вайна хьалхашка отт тайп-тайпара хозача хӀамай, бесай сурташ. Царех белгалдешаш ала доагӀа. Нийса да из. МалагӀа тайпара хул уж белгалдешаш? Уж хул хӀаман белгало хьахьокхаш, мишта, малагӀа, хӀана, сен яхача хаттарашта жоп луча къамаьла дакъах белгалдош оал. ДӀахо белгалдешо хьагойт хӀаман белгало, цун бос, кӀай, Ӏаьржа, сийна. ДӀахо боарам, зӀамига, доккха, кагий. Чам, мерза, къахьа, дира. ХӀамай кхыйола миштала: керда, тиша, во, дика. ХӀама сенах хьаяьй? Масала, аьшка кад, дахчан гӀанд. ДӀахо моттигацара бувзам: юртара саг, хьунагӀара вахар. Ханацара бола бувзам: Ӏанди, сохкара ялат. Уж белгалдешаш да. ДӀахо белгалдешаш хул мишталеи относительнеи тӀаозареи. Хьадола белгалдешаш хувцалу таьрахьашцеи классашцеи дожарашца. Мишта хул уж? Масала, дошо малх. Фу малх? Малх мишта дошо? Из кхыча хӀамай классе латташ да цӀердош, цӀердожар да, цхьоален таьрахь да. Цхьабакъда цунца бувзаме латта белгалдош вай оттаду цу цӀердош латтача таьрахьеи классе дожареи. Предложени юкъе белгалдешаш къоастам хул, цул совгӀа оттама сказуеми цӀера дакъа а хул. Белгалдаккха деза, д, б, в, е яха хандешаш цӀердешаех е белгалдешаех дӀакхетарца хьахиннача сказуемех цӀера оттама сказуеми оал. Масала, кӀаьнка дешар дика да. Фу даьд? Дика да. Дика да хӀана? КӀаьнка из подлежащее, дика да фу дешар, из карардар да. Белгалдаккха деза, укхаза латташ долаш дола белгалдош цунца, цун юхе латтача хандешах оттама сказуеми хул из деррига. ДӀахо терко е укх текста. Белгалдоахаргда вай укхаза белгалдешаш. Ма дика я хьо, са нана, ма хоза я хьо, са нана, ма кӀаьда я хьо, са нана. Хьо йоагӀаш яйча бӀарг сийрдабоал са, хьа оаз хезача дегӀ мукъадоал са, са дика, са хоза, са кӀаьда нана. Укхаза белгалдаьхад вай оттама сказуемаш. МалагӀа яраш я уж? Дика я, хоза я, кӀаьда я. ДӀахо мишта дика, мишта хоза, мишта кӀаьда. Уж белгалдешаш да, къоастам хургба из. Бераш, мишта хувцалу аьнна хет шоана белгалдешаш дожарашца? Терко ел Матенаькъан Илеза язъяь дожара легадара хьисапах йола байт. ЛадувгӀа. Вай дожараш довзий шоана хьай, массат уж хьаалал сога яй, дӀахо дешаш белгалдарца вай, доашхаргда уж молаш цхьана чай. Сийрда хьежаш ба из дошо малх, дошоча маьлха сердал хоза мехка, дошоча малха со гӀоза бара хьеж, дошоча малхо къаьга лир чу хехка, аре дошоча малхаца лувчаш йоал, дошоча малхах деррига дуне къег, дошоча малхал дӀайхах фуд алал, бераш дошоча малхага лакха кхайк. Мишта доагӀаш, хьажал укхаза. Фу, дошо малх, цӀера дожар. Фу, дошо малх, доал дожар сен, дошоча маьлха, лура дожар сенна, дошоча малха, дера дожар сево, дошоча малхо, кечал дожар сенца, дошоца малхаца, хоттала дожар сенах, дошоча малхах, дӀахо, моттига дожар сенга, дошоча малхага, дустара дожар сенал, дошоча малхал. Ала деза, гӀалгӀай меттала бархӀ дожар да. ЦӀерий, дерий дожар дӀа мел иккха дожараш уже, юхедисараш, эрга дожараш оал вай царех. Бераш, хӀанз вай шоаца белгалйоаккхаргья каллиграфически минот. МалагӀа тайпара я из? Хьажал, укхаза дӀаяздаь латт цу тайп-тайпара хьакъоастаяь алапаш. Укх алапех дош хьаде деза. ДӀахо нийса да. Шекар аьнна дош хьахилар вай укханах, хиларий? Хилар. Шекар яха дош хьахилар вай укханах. Ала деза, шекар. Фу яхилга да из шекар? Из мерзача даарах даар да. ДукхагӀа йолча хана ча цани ча чу тувсаш леладу из. ХӀаьта хӀаман чам мерзбар духьа дӀатохаш долаш дола даар да из. ДӀахо е дош юкъе а долаш, вай укханах предложени оттаергья, цу предложенех синтаксически тохкам бергба вай. Мишта хургба из? ДӀахо: нани тика тӀара мерза шекар ийцад. Ала деза, е предложени дувцар я, яьржа я, цхьалхане я, йиза я. Укх предложене грамматически ларде: нани шекар ийцад. Фу даьд? Ийцад. Ийцад хьан? Нани, подлежащее. ДӀахо ийцад фу? Шекар, карардар. Ийцад шекар мишта? Мерза. Ийцад мичара? Тика тӀара. Цигача вайна белгалйоал, белгалбоах вай моттиге лоаттам. ДӀахо укх юкъера мерза яха дош, белгалдош да из, хьакъоастадаь, вай цунах фонетически тохкам бе хьожаргда. Мерза яха дош, мерза яха дош, белгалдош шин дешдаькъе латт из. М яха алап вайна мукъаза алап да, мукъаза зовне кӀаьда оаз я. Е мукъа йӀаьха оаз я. ДӀахо р мукъаза зовне чӀоагӀа оаз я, з мукъаза зовне чӀоагӀа оаз я, а мукъа лоаца оаз я. Укх дерригача деша юкъе вайна белгалдаьлар пхи алап я, пхи оаз я, шиъ цу юкъера мукъа я, кхоъ мукъаза я. Класс, таханара урока тема вай дӀачӀоагӀъеш, вай шоаца упражнени ергья. Упражнени лаьрхӀа я пхелагӀча класса лаьрхӀа долча учебника тӀара 346-гӀа упражнени. Упражненена фу де деза? Укхаза Ӏодийша, хьаязъе еза белгалдаь белгалдешаш, шоай бувзам болча цӀердешашца хьаязде деза вай уж. ДӀахо ладувгӀа. Гаьна гӀалгӀай лоамашка чутеӀа йоал Цхьори яха къаьнара юрт. Бирсача лоаман зӀагалаши листача хьунои лорабеш ба цу юрта бода никъ. Готтача наькъалго вуг цу юрта, цу новкъа кхул жаӀуша аьхки жа доажаде. Ала деза, Шадиев Султана язъяь текст я ер, укх текста юкъе мел хоза белгалйоаккх вай гӀалгӀай къаьнара лоам уллаш йола юрт. Укхаза вай белгалдоаккха долаш дола къаьнара яха дош да укхаза белгалдаьккха, хьадоаладаь. Къаьнара юрт, бирсача зӀагалаши листача хьунои, дӀахо готтача наькъалго. Уж дешаш вай тетрадешта хоза дӀаязде доагӀа. ДӀахо, бераш, хьажал, хӀанз вай кердача дешашца болх бергба. Масала, укхаза со белгалдаьккха сурт да. Укханах эрсий меттала аьлча роза оал укханах, цхьабакъда гӀалгӀаша цох хӀармак оал. ХӀара мишта цӀи? ДӀахо сурта тӀа белгалъяьккхай вайна персик оал укханах эрсаша, цхьабакъда гӀалгӀаша шапша оал укханах. Шапша мишта чами? ДӀахо харбаз. Эрсаша арбуз оал укханах, цхьабакъда гӀалгӀаша харбаз оал укханах. Харбаз мишта? Мерза. Укхаза цӀи, чами, мерза уже белгала дешаш да. ДӀахо ладувгӀ музыкальни диктантага. Шоана хьалхашка латта декхар да цӀихеза гӀалгӀай иллиалархочо Налбнаькъан Лемас дӀаоалача «Машар» яхача илле юкъера белгала дешаш хьакъоастаде. Белгалдаккха деза, уж дешаш дӀаязъяьр я БӀархой Мадина. Земга воккха къонах кӀаьна, масса цӀагӀа хилийтай, машарца вай оагӀув хилча, беркат оттий хьажалай. Земга воккха къонах кӀаьна, масса цӀагӀа хилийтай, машарца вай оагӀув хилча, беркат оттий хьажалай. Мехкахой, чӀоагӀбе вай машар, цхьан баьццаргах бе хургбац. Бе вай барт хьерчаш гӀаши, цхьан ца хуле вай мах бац. ХӀаьта гаьда да вай лаьтта, лоамаш лакха совмаш хий, лару деза Даьла Ӏалам, е дунен ялсмале. ХӀаьта гаьда да вай лаьтта, лоамаш лакха совмаш хий, лару деза Даьла Ӏалам, е дунен ялсмале. Мехкахой, чӀоагӀбе вай машар, цхьан баьццаргах бе хургбац. Бе вай барт хьерчаш гӀаши, цхьан ца хуле вай мах бац. Бераш, лахарий оаш цу юкъера белгала дешаш? Аз хьакъоастадаьд укхаза цу иллен юкъера дешаш. ЗӀамига, воккха, къона, къаьна, хьаьна, кӀаьда, лакха. Уж цу илле юкъе доагӀа белгала дешаш да. ДӀахо йоазонхочо ма аллара, даьхенцара Ӏалама сурташ лораде аьттув боаккхалба вай. ДӀахо ребусашцара болх бергба вай. МалагӀа тайпара ба уж? Укхаза белгалбаьккхар вай цӀи Ӏаж. Цхьабакъда агӀа а тӀатеха вай цугӀа малагӀа белгалдош хьахилар? ӀажагӀа, нийса да. ДӀахо белгалдаьккхар вай укхаза лоам. Цу лоам яхача деша ара а тӀатеха лоамара яха белгалдош хьахилар. Дукха деза, дешархой. Тахан вай урока йилаха чакхъяьннай. Хоза хет оаш са урока пайда ийца бале. Паустовски ма аллара, меттацара безам кхебе а, наьнаца лерхӀам лакха лоаттабе а, даьхен Ӏалам лораде а аьттув боаккхалба шун. Дала зенех, зуламех, унех, балех, лазарех лорадолда вай бусалба къам. Жи дукха даха, шоай даьшка, ноаношка ла а дувгӀаш, цӀагӀа даха. Маьрша дахалда шо.